Jangan lupa subscribe, like, share. Oke. Aduh, 4 kali hijau ngatak. Aduh. PA nak 33 ah ngeniak dah. Apa aku 9 pai. Keniak gamak keniak nyakek yo. Juga tinggal ngelipo lagi aja. Mun keniak hijau jam mangotai kat jam 8 lewat nak 33 aja. Nyu serang hijau. Kat jam 8 lewat aku setengah 9 weh dah 33. 4 kali ngaduknya. Kikir kadu tenanggah hei bobe jam 8 mulai kerja. Kat setengah 9 dah 3. Menayo tian percaya teman jo PA nau. Apa nak juga juga tes dibudai kan. Akal sungakal kurang juga agak nau. Mungkin mana juga. Dah pelayu asal hijau. Mak pak laju kerjaan hijau mak. Tak kepiak senau kerjaan hijau. Takkan ke duit jadinya. Wah pangulah dah. Yo. Badan setengah mati hijau nyo ngati-ngati serang. Dia keniak. Aku ngadu kupak. Pandai ke hijau jangan kerja kupak dah hino. Ada ke. Dua kau tegak. Kau jangan marah-marah. Kau jangan bergaci-gaci. Mana kerja 9, lima 3, gila cara aja. Pas ah. Ah, tanya PI ya udah mau. Banyak gue besar kau banyak. Aku kenyok PI jauh. Janjinya mah ada ke dah. Ngadu ke 4 kali yang ngadu lagi 3. Dah 10 ah. 10 hijau. Tak ngadu kupak asal hijau. Ana, dah cara ngadu hijau. PI nak PI juga 3 ni cara aja kita. Ya kau ngadu aja. Oh. Nah, hijau hijau. Wah, ano. Ukuran kat cucuk menemu ah. Ukuran. Ana. Ya si si komentar aja mat mat inayah mat usian ya. Ya. Heeh. Ya, kayak pas. Ya. Ajo ngadu ke mana nyam. Oh iya ya. Nak jenong. Puasa. Ah, iya iya iya. Nya ngadu ya. Ya ngadu aja. Oh, si kena aja ni cara. Si kena. Si kena. Dia lanjut juga urusan mau tukang, nya kena nya tukang ngadu. Tukang ngadu kena jauh. Heeh. Ini gua nenok kata segitu, kata sekang tenebang. Iya iya. Jangan mau bicara. Jadi nya ngadu ke jauh. Ki kena. Ngadu ngadu, naik jam mati jam kan ya. Heeh, iya. Pesan mati bos jauh. Iya, heeh. Jauh. Heeh. Iya iya. Meter lebih ya, apa ya kurang ya. Iya ya. Meninjau pas ukuran ya. Heeh. Iya meninjau kawat pas ya. Ya ya ya. Nah ya. Heeh. Ya. Pokoknya pokoknya magribo yo. Heeh. Dia kan tinggal lepo. Ya. Coba adukan lah mendapat itu ke kolam. Heeh. Ya. Wah, ketal kadukan. Iya, iya, iya. Kecak, kecak. Cuma kribo je, kecak nama. Iya, iya. Nah, itu rata kan. Lain banyak mobil si kilo kena aja ni cara aja. Dia kena nya je kena tu. Oh. Nya jual lu tahun nutuk mobil mat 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 kata nama Mati siang. Nutuk mobil. Nutuk mobil ngenek mobil 8 tahun teman. Nya juga larasan. Ngaku kos. Nuhun nya kat turun kenapa? Oh iya. Eh dia nya kat ngenek tukang. Oh iya iya. Dia rasan ko je jam kuang. Nengok ketu sila wak rato teratau ke. Ya ya ya. Ini sekejoan kene. Kamu ngaduk aja tukang ngaduk. Tukang sing ngaduk. Tukang ngaduk. Dah. Oh. Kene eh urusan kau. Iya iya iya. Buat anak kat tulangannya mau. Matribau Ya ya. Nah, ja mat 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 pecang. An an aja nama pecang. Iya ya. Nah, pembuangan itu tak jauh. Iya. Pembuangan ya. Ah iya iya iya. Mangio tak kaca, apa iya kaca. Iya. Ah iya. Malah salahnya an tenwo ko tak jauh, tenwo ni no. An. Mana tu kau aduk lagi. Iya iya. Ya. Adukan no. Yo. Kodang. Cervigau. Ah. Mai cervigau ya mak kak mak. Ngaduk aja. Iya. Nya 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 ngaduk. Iya ngaduk. Lah aku rasa. Kau ngaduknya. Iku mak gua kupai, maknya aku ngupai wah. Maaf, nya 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 ngaduk aja. Iya, oh. Mak gua kupai mana kau? Kan mau beli dari Jawa kan. Mak tanggung kupai, mak tanggung ngan. Lah ada maknya sama seperti yang nak. Tapi nya ngaduk pagon. Ya kalau gua rasan mau mat. Oh ini kudu teman-teman. Yo kan bobe kan kene ya. Ngene aja sih ngaduk. Saya ngatak ke adukan ada tukang. Nya kan tukang kerja masang. Kita nya jinos ke tiga eno. Senamo no kene ano nya ngeloleh apa ya. Ah iya. Kene mobil, nyopir mobil kena. Itu kan tukang, betukang. Kene aja saya ngaduk, ngaduk kan hijau ngaduk. Tukang ngaduk eno namo. Lah kene tukang. Mak kau mak. Semua baunya mak kenengai mak lamun tukang ngaduk, iya tukang ngaduk. Wis mati nya kaduk cawuh jan obi iwan ke pai pi ai jauh. Iwan kemen pai pi ai. Jadi mau kaca hijau. Mak, kau jak 8 tahun teman nya mati tiang untuk mobil, ngenek mobil. Mak pandai. Asal kau eno, matuk tukang ngati ban pecah. Sopir. Tiang mana juga tiang. Tiang mana juga dia mak. Iya. Kan cawuh bobe ke duk cawuh bobe iwan ke pai pi ai no, iwan ke pai pi ai no, jimo mak benar. Jimo nak kaca hijau. Pak Agung tengah aku, hijaunya magung lah jauh gitu. Gaduh di jauh kan. Ini nak kan jauh kita lembu wai lah. Maju kan lah dia dia hukum main tu. Cuak wangai mau makasang ya. Lah una una. Cuak wangai makasang. Orang tian tian singkai kena cuma benda. Lula lula wangai makasang. Ah, dah kaca-kaca wangai, dah kaca-kaca wangai. Dia mu wai situ hao. Jangan kaca wangai nya mak. Lah tukas kena eno. Yo kena kepanain kalau mau kena tukang tu ngaduk, ngatak adukan ngaku baton nya. Kamu tukang masang gawe ah. Ino. Ibak tukang meneng ngaduk, ngukur. Gelam gelam ti, dak kena bagal man ka. Ampun ni panas ke hijaunya kesal kita. Tapi mat kasang masang bab je menyak, dah ni kau. Nak penerusan. Mau penerusan, mau penerusan gila. Ya mak kau tukang ngaduk mak. Yobi ban oh dia obi ni dah ngenek tukang obai ke dah. Iya ngenek ngenek tukang ngenek dia kedua-kedua kenek mak kau so ngepir mobil ngenek kenek mobil. Bak ni kau umur tahun nutuk tukang iwan ke hinau. Ya mak kau ngaduk tukang mak. Tukang pan dia tukas kau kuar tukang je tiang pai tukang je terima sekarang adukan. Mak tinggal masang gawah sing ngaduk kenek ino namo kenek tukang. Mulut jauh petiang obai. Jangan aku panjang ulah ni panjang pada juga dua. Nak tukang ngaduk obai mak. Nak tu ngenek gawah pada ngenek. Ngatur jauh mau yang ngatur. Makabai lembu. Nah, man ka. Iya, ini teman. Ini pupuk teman. Siang aja. Bak kiai mam ke tolong kiai. Ulan nyom tinyo. Kau kau yo kan ta. Lah, ulan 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 nyau ulan nyau. Mau menjang menjang. Menjang. Ulan menjang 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 menjang. Ulan nyau. Ngenek ngenek ngenek. Ada benar, ada kan ada menamak kasang. Ada menamak beres. Ngenek aku ngatur. Menang itu yang nyuk, kau ini menjang nyuk kau ini. Nya mengun lah. Lah ya ulan nyau. Yo perbaikan ni. Ya beres. Ya. Nak ngadu begini dah. Ya no. Mesti kita muang itu tanya. Lainnya cerita. Iya mau baik kan ikam kerja. Oh. Kai kena. Kena ngad tu aku ngene ikam tu menukang buat ulam hijau. Ulam hijau. Ya tu bagus hijau. Iyo ulam tu bagus buat. Iya. Oh. Yang makan man kering. Ya umat ribau hijau. Ya kan ikan kerja tiku panah itu kan tinggal master lah gaya aja ya. Cuma nolai kamu kau kena ya ikan perai perai. Aduh menginak mi ini kunjungan gelan teman ah iyo. Yo, ini dah umat orang yang apa jual. Ya. La ilaha illallah mak mesti mati ni jauh. Jadi sini ko aku ngenek ngiyau. Iyau. Ilo-ilo mau anik ngau ya. Mak menjadi gue ratan. Pi, ayah aku ni kenek mu tukang. Yo aku ngenek mobilnya, kamu mobil yo kenek kau. Nya setengah mat. Nah cuma mobil nau. Yo kang aku panjang ya. Kang aku panjang waktu tiku panas. Nya aku panjang nau. Panjang kan dia? Iya. Aku panjang kau. Upah ku ni. Upah nau. Aku upah mak. Inya. Enggak tahu. Nya kerja. Yau yau. Pingo duit panjang ke enam. 300. Astagfirullahalazim. Pengudah tenaga memakasang. Ya, dau ada ina. Tu pun koyo. Nyu cerita dalam tunjuk. Allah ilaha illallah. Ada menang. Jual kah? Nah. Yo ni kan pa iya kan man ni nak. Yo marah-marah je menyaknya macam pok ke pacet. Eh jauh tak sidai ku jauh. Iyo nyak manai. Yo mati ka puskesmas, mati ka puskesmas, makan kacang sudah hijau. Dia mau basir ni pupuk ke pacul hijau. Itu harap-harap ketika puskesmas sudah hijau. Ada ada hijau. Atas pakai pacul. Ni ku tutuknya. Mak selesai nak tunjuk mak. Tutup lama, udah. Ya. Prai. Aduh, pengen kerja aja. Ya. Selamat main, nanya selesai. Ya, ya. Nah, gua mendang mereka lah. Ngai nyok, ngai. Muak ke jauh man kasang, suak gawas kedau jauh. Mengam jelas. Dia. Sekedau, kedau bohongan. Oh, mat ribo dia nak kan kau, ya. Sibuk nomor. Nomor nak kan mat ribo sibuk. Hai, Ratu Magus. Kak di luar yang kawanmu ni. Nah, ini ya. Nyambung. Nyambung. Halo. Halo. Tengok ni dah man. Mat mebau. Ni dah. Ada jauh ke sebelah ni kau. Ada lokasi kolam pun jauh. Pi ai yang menurut adik mat yang nak gula kau lah kalau-kalau mentai. Nyak mu yang orang kendam tiga sana letak rumah. Nak jauh ya nak ya. Yau tungau. Mak selesai pada sana jauh anak kah. Suak tian dia mengejelas mat asang. Ya. Nak nuduh jenak tung acak ku arai sekarang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai. Sebab aku cerita banyak kerja dapat ada jauhnya saatnya lapak banyak kurusannya tingkah dia kurusan-kurusannya. Ini nak kerja ini kalau ada. Tingkahnya ni jauh. Takkan PI nya mana dia mat. Ni ilaha illallah. Ulahnya jadi ribut kenik jam tu. Iya ya. Dia jenang manggal nak pakai baju. Dia kerja pandai mak sengen ni. Olehnya sakam tu ribuan. Ya kan fikirnya. Jauhnya wong pak muasi. Bak mak muasi konyak kan lagi mek rosak. Tiga dia ya kan kayak ngaduk. Aku ngaduk. Ngayo kini enggak so so matri bau jangan kecak dengan ni. Ya. Kau juga kecak dengan ni tu aku tu matri bau. Pembuangan dia naik ke pembuangan buai. Marah zamannya. Ya. Matah dia matah matua. Eh jauh cukup rata. Apa cukup jamu mat mat. Lah, sambil jauh ah nak kena ah. Dah si mat dah, mat picing. Lagi kayu mana yang? Dah. Tengok pula kau. Lama kau dapat selesai untuk orang tu mak. Ya. Nak nyuak ya. Ya. Cuak juga orang kami selesai. PI juga lain luan, you benakan. Iya, nya nak mau ni mai. So maka juak ni ku kerja. Halo? Ya, mak ku kerjanya. Minggu ni dah jauh lagi tanah ya. Man. Saya dengar itu apa kata. Oh, Mat Rejang. Nanya nanya nanya. Mangi na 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 nya mana an mình tìm xong màu. Cái nhau là nhảy cho mà cái nhau. Nó tao. Bạn jadi kak ribu. Ibu kan ni ibu baik kan cái cái này cái nhau mình tay. Iya. Iya, cái cái này. Iya, ulah gua ngak jauh ke. Gua meja. Iya. Ijo kan ketinggalan ngelipo gua lah, guys. Tiga. PI suka jam 10. Apa ya tiga? Nyak kapak kali ngadu. Ni kuda kedau. Yo nyak jam urusan selesai penting ke nyak tiga di jauh. Kan kadu kiau ku jam 8. Maklum kawan lah namun rasa naya sibukan. Lagung babai no. Lagi aku giling ni pula. Nunggu telekung giling mati kaki. Ya. Tiga yo, lain aku nulung nyak ngadu. Nak nak ngukur, ngatur gacak penajo, tijang penajo. Nyak kan kesal. Ijo salah. Kita ai. Yo si pandai keniak no. Yo tukang yo ngaduk. Ngaduk semen, ngatak semen jamo tukang. Ini ni bukan si ngatur tukang. Nyak yo kan keniak. Keniak tukang. Si kandai kau nyak walu tahwan jadi kiamat pasang mek dia. Pasan ku nau ngenek hau. Nyak je nyak kak turun penumpang aku okos. Nyak bangun nek. Aku jai. Aku okos. Ade nak kita sin pecaban kopi yang sin nambel ban. Oh. Dang. Ini pasukan ngai nau kita lamun hijau urusan ngaduk mek. Nama tukang ngaduk nak kene. Ni ku cuma umum, ni ku cuma umum. Ino kan kene mobil. Ijo kan kene tukang. Kak gagawah kene oh no. Astagfirullahaladzim. Salah mau len salah mat pici yang ijo. Ian bro salah. Iya makasang ijo semana selisih paham. Ya. Salah paham. Yo jo kan aso gegah kene mobil. Jadi, yang mohon maaf, right? Pokoknya magonya aku duit semua best. Tolong, pokok ke hijau ya. Mak ikin ayah tijang berbalah, ni ku beradau. Jadi, dah, jadi kena. Tangan kemat picing an yo saya sing ngerjau, mana an yo ngekai ji mau, ni ku beradau. Jadi tanah aku duit ni no kan. Duit lagi duit tak aku duit jual. Ha. Kau nya. Nya aku duit 300 Kau kau ya. Ada ni ku ngalah picing an ju kun an mak krebo sing ngurus mengkate no. Jadi metu damai. Nya mau nak ribu-ribu lagi mak. Wahnya mak. Ni ku apa menjajah. Nya mak aku damai. Damai. Nya mak kau damai. Rasa ngam lain uluan kita. Nya mak aku damai. Nya aku duit no, pai. Kau duit lagi. Nya mak aku damai, nya mak aku duit. Nya mak kau. Duitnya mak kau duit mak. Urusan maknya. Ah, tahu lagi ki. Tolong memang kasang terluar aja. Yang menyom. Dia. Duit mesti buat tu sekali. Iya. Duit muat dia dia nak kan man. Iya, iya. Ya. Tanggungjawab. Tanggung jawab. Tanggung jawab. Jangan tu bagus. Ada orang kaya. Tanggung jawab. No. Ai. Nya. Anggo ni mentua mentua sangat damai. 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 Ya, aku nyuka. Ya, dah, ya, ya. Kau, pokok ni kau berada jadi kena. Balik, balik, balik. Balik, balik, balik. Balik. Dah ibu-ibu lagi yo. Boleh muni ya. Makan jauh ada ni. Kau.